Tripura Bidhan Sabha election phai ye BJP high command rao tini yo joto BJP ni MLA kta rao bai malai ha. Malai ye salai ha Tripura ni Chief Minister kta sbo ong nai. Chief Minister Tripura ni uchih ha skang ni kcham Chief Minister Doctor Manik Saha no bung ong nai. Abo no khna ye Tripura Agartala wo bah khusing lai ye bom tup saolaimo nuh ha. BJP ni MLA Pramod Reang, Tribal Welfare Minister, are ya khebu Fishery Minister maimai ou hing ye source ni doi yo khnaphi ou. Himba phainai somoi yo chung srai srai khe sinai, town jora wo bsa kau boi bsa kauphi sanai chung sai lamai ya khou. Taoh ni jora pho Khubor 24 YouTube channel akhe Facebook page no follow khe subscribe khe di, pho kaham hing ye nai tongnai ba ye chung nrao no regular update khe tongnai, jang joto no malai nai tra khe.